Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 8 kaq junio killamanta Juan p'anqapi hatun yupaynintaq kashan 12, huch'uy yupaynintaq 32. Chaywanpis maypachachus noqata cruzman chakatawanqanku chaypacha tukuy runakuna noqapi atinikunankuta ruwasaj nispa. Kaypi nishawanchis maypachachus noqata cruzpi wanchiwanqanku, cruzpi chakatasqa kasaj chaypiqa tukuy runakuna qhawanqanku munakuyniyta noqapi atinikunqanku nishawanchis. Jesucristo munayninqa cruzpi rikukun, chaypi pay wañurqa noqanchisrayku, chayraykutaq chaypi noqanchis rikunchis munakuyninta noqanchisman. Diosqa munan ashkha noqanchis ninata k'acha kawsayninchejpi simimanta lluqsimunanta hamuy, hamuy tatay. Mana kamachiq hinallamantachu, sinoqa ejemplo kawsaypi qhawakunan tiyan noqanchispi. Hanaq pachaqa walen chayana chayman, chayqa kashan noqanchispaq allin kawsay chaypiqa. Kutipuna Jesucristo laduman cristiano kanaqa valen ashkha, mana hinallachu noqanchis kallpachakuna tiyan chayanapaq haqay hanaq pachaman, maypichus ángeles Jesucristo tatanchis kawsakushan haqaypi chayman rina tiyan. Chayraykutaq Jesucristo hamurqa kay hallp'apataman wañuq chay cruzpi riqsichiq maypichus munakuy kashan noqanchis qhawarinanchis tiyan chayta. Salvacionqa kashan Jesucristopi, maypichus pay wañurqa tukuy noqanchispaq. Orakusunchis. Munasqa tatay, qan kashanki haqay hanaq pachapi, chaymanta uyarimunki tukuy wawasniykita. Chantapis haqay tiempopitaq qan wañurqanki tukuy noqaykupaq. Qan riqsichiwanki maypichus kashan munakuyki, chay cruz k'aspipi llawarta hich'arqanki, munakuykita riqsichirqanki tukuy wawasniykiman. Ama saqiraqwaykuchu tatay, astawanpis kallpachawayku, atiyniykita quwayku, noqayku munayku kawsakuyta haqay hanaq pachapi wiñay wiñaypi tatay. Qanlla salvacionta quwayta atinki, atinikuyku qanllaman. Yanapawayku tatay, kallpachawayku wawasniykita pichus unqusqa ñak'ariywan manchikuywan kashanku, yanapay tukuy paykunata tatay. Perdonawaykutaq huchaykumanta. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.